Rabbil Alamin. Punapa kula lan panjenengan sedaya saged kempal teng mriki kanthi keadaan sehat walafiat. Ingkang kami kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya bijak teng yaumul kiamat aku sebagai umatipun. Allahumma amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza ثم بقيت الصحبة والقربة والتابعين والتابعين
لا إله إلا الله
صراط الذين أنعمت عليهم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ahsanal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Hadratul ulama, para ulama, khusus Romo Yai Imam Darkasi, Suma khususon Romo Yai Kaprapisan, ugi para kiai, sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang insya Allah selalu dirahmati Allah. Alhamdulillah, summa syukru ala nikmatillah. Wonten ing injang menika kula lan panjenengan sedaya saged tawajuh kempal wonten ing Masjid Al-Hidayah kanthi keadaan sehat jasmani tur rohani. Mekaten menika boten litu angsal anugerahipun Allah Subhanahu wa taala, taufikipun Allah Subhanahu wa taala, hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sholawat bisalah selalu katur dumateng kaharibaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang sampun paring tutunan pitedah hingga langkah kita terarah dan terukur sesuai dengan koridor syariat yang kita jalani. Mudah-mudahan itu bisa mengantarkan kita menuju satu impian, yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga kalinya, tentu sebenarnya ini bukan makom saya, ini roh surya. Kalau itu sedermo pembantu yang terakhir, pembantu roh surya ikan bungsu yang terakhir. Tapi krono yang baik itu sengaja atau enggak sengaja saya enggak tahu. Sebenarnya dengan dipanggil itu lek delok jarak itu harusnya dia tuh dugil ya. Pak Surya. Tapi mboten napa. Niki krono insyaallah tasih sibuk nggih. Keranten medal niku namung sekedap insyaallah kula badhe matur perihal masalah MBC. Alhamdulillah niki dalam tatanan new normal niki mulai bergeliat, mulai gerak malih antosipun program-program ingkang sampun tersusun insyaallah niki mulai dipun aktifkan kembali. Nggih salah satunggalipun termasuk MPK. Maka menyusul dengan program-program yang lain. Itu dari program MBC. Alhamdulillah mugi-mugi mawon MBC ingkang tinggal menika sak manggene saged menampung berbagai problem di masyarakat yang khususnya itu menyangkut masalah ibadah dan bisa dimusyawarahkan sehingga bisa ketemu solusi yang bisa kita harapkan bersama. Karena memang MBC itu sebenarnya bukan orang pintar gitu jauh. Itu secara struktural mawon. Kebetulan satu organisasi tim pengaduan ada, wadah itu harus enten.
Iku alhamdulillah kemarin dalam semingguan itu sanjang ngomong-ngomongan dari dia Surya MBC itu masalah ini kelanjutan caranya dengan kondisi yang seperti ini tetap kegiatan itu bisa stabil karena apa? Hitung-hitung ini dalam hiburan pikirannya yang lagi dalam kondisi galau. Terus Pak Hasan itu saat ini kan galau tapi galau terus hibur. Itu banyak yang galau. Kita berhiburan mudah-mudahan hiburan ini nanti ya bermanfaat. Tapi hiburan yang bermanfaat. Di Nyon Sewu saking Surya jajaran Surya MBNCO belum bisa memberikan sesuatu yang secara ideal tampak di masyarakat Surya kerjaan apa dan sebagainya. Soalnya bawis dilantik semua ini kerjaan apa? Faktanya dereng angsal kerja nopo-nopo. Tasik dalam satu kondisi ini. Jadi program itu masih dibungkus di kotak atau di dalam salaman kotak. Jadi program-program baik jangka pendek atau jangka menengah dan jangka panjang itu memang sudah mulai disusun, dirilis. Cuma karena kondisi ini memang ya semua bisa maklum ya. Dengan kondisi seperti ini, saya sudah kita maklum. Karena kenapa? Kalau jenengan hidup di bawah naungan negara yang di situ punya aturan dan punya peraturan dan yang baik yang jelas berkuasa. Itu yang jelas. Kalau jenengan itu benar sakit ego sekelompok atau ego seseorang itu ditampilkan itu kecilin kejingan ngengkel ngenten itu mau pemerintah sih gak ada kekuasaan ojo ngenten dia mau mulai nyanyi itu jelas betul ulu apapun ini Nyon Sewu sudah malih dari pihak MBC khususnya Surya belum bisa memberikan yang sesuai dengan harapan masyarakat karena memang baru pengen mulai bekerja sesuai dengan ranah Surya MBC. Ini yang jelas. Pindah malih Nyon Sewu. Otomatis dari sakit belum mengaturkan program lokal dan sebagainya karena memang belum terlaksana. Baru ingin mulai salah satunya ingin nanti digagas juga. Ayo MMTK sing wis enak dan hidup kembali termasuk di Masjid Al-Hidayah ini mengawali kembali. Jadi yang pertama, mudah-mudahan selanjutnya untuk masyarakat itu yang hadir diharapkan minimal ya 3 kali lipat inilah yang hadir. Karena alumni pesantren di Kecamatan Tegal Delima itu jumlahnya wow, saya nggak menghitung nominal. Dengan kata wow itu pun paham kata sangat sing mulai dari tataran generasi kulo, Pak Sare, Pak Tamam, Ninggil dan ini mayoritas sing respon itu malah generasi Ejar Kasih ini masa kalah semangat karena Ejar Kasih luar biasa buatan saat ditiru tuwek makin pelajaran tuwek ya mbak sing ditiru semangat ini luar biasa, kalau salut kalau ini anak itu mesti dobrak-dobrak Ejar Kasih kalau kurang 3 dinten mesti sudah berapa? Ayo sesuatu mudah, buat lagi ini pun menonton itu. Jadi sudah malih ngapunten ingkang kata bahwasanya MBC Tegal Delima belum bisa memberikan sesuatu yang diharapkan sesuai dengan harapan masyarakat karena memang saat ini kita lagi pengen memulai bekerja sesuai dengan kapasitas MBC Tegal Delima untuk memberikan warna Tegal Delima itu yang agamis, terarah, terukur, itu harapan kami. Mudah-mudahan atas dukungan panjenengan sedaya dan restu dari para sesepuh ini sepuh kita bisa menjalankan amanah warga sekecamatan Tegal Delima. Mudah-mudahan menika saged dipun terlaksana nanti saya. Boten enten malih ingkang saged kula aturaken keranten nggih dereng enten ingkang diaturaken sesuai dengan program mangkatan mawon saking kula nyuwun ngapunten ingkang kathah wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada Kiai Sirajul Munir dihaturkan terima kasih. Sambutan salajengipun ingkang diaturaken kaliyan Ketua Majelis Musyawarah Tilawatil Kutub, dalam hal ini disampaikan oleh Kiai Ali Murtado. Kepada beliau dihaturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sahib syariah al-Bartiyah ahli sunnah wal jamaah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'du. Hadratul mukarramin dengan para alim, para ulama yang tansah taati mutasan MBJ Kadimon yaitu Haji Ahmad Salam di wilayah Banjar Kasih, jajaran Presuriah, jajaran Tanggulia, mungkin saya berbuat takbir Masjid Al-Hidayah ingkang kula muliakan Bapak-bapak anggota Majelis Musyawarah Tilawatil Kutub, mugi Baru Silaturahim Al-Pesantren, mugi pengasuh Masjid Musala Kecamatan Kadimon ingkang kula muliakan. Saderengipun rumiyin monggo kita tansah syukur dan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nikmat rahmat taufik hidayah dhateng sedaya sehingga wonten saat menika kita tahu wonten kegiatan LMTK menika kanthi keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat ma'asalam Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi yang selalu kita sengaja ngesyamaliwan bijang wonten yaumil qiyamah. Dumateng bapak-bapak sekitar sepuluh wonten ing kula senes mulai bernanti ketua MTK, mulai almarhum Pak Haji Sarwan sampai tadi yang bernanti jadi ketua ya sini. Kalau namun serba tiang-tiang itu mulai Pak Haji Sarwan sampai Gus Yudin, Gus Pun sampai Gus Samsan ini kalau bernanti ada kata MTK namun tadi serba cancang ini Gus Ihab. Saya mereka wonten kesempatan ini kula bernamu badhe ngajak dhateng Gusipun dari kula piyambak kepada pengumuman dhateng kita sedaya. Yen selama mungkin 2 tahun MTK berhenti. Benar-benar 2 tahun selama setahun 2 tahun. Akhirnya sampai ya acara dhewe event silaturahim pesantren, tapi saat ini dari segala malih boten menapa wong jeneng mawon kira. Intine napa? Intine kanthi keadaan iki nggih monggo kita semangataken. Sebab NU niku nggih termasuk acara niki. Acara haji terutama. Sebab Imam Malik nate dawuh la yasluhu amru hadhihi ummah illa bima sulha awaliha. Dia akan jaya suatu umat kecuali dengan mempertahankan apa yang dipertahankan para pendahulunya. Termasuklah NU niku lak sing diarani pendahulu mungkin sing jelas guru-guru yang kalau sedaya kados Al-Marhum Hasyim Asy'ari pengasuh pesantren sedaya niku cekelane kuwabeh ditablik kira mboten la yasbu amru hadhil ummah illa bima sarfa awaiha. Jadi monggo lah kula ngarani kula mulai bolak-balik matur lagi acara niki aku atur karo Partai Bayu ya ternyata atur bareng kali Bayu. Bahkan kali Bayu dua kitab ini rejian Pak. Dua kitab ini kita mana apa? Kayak rejian Pak. Yang orang dipegawean, tak kenal betul orang dipegawean. Tapi kalau yang mau dia dan pegawai ini kita berapa duit?
Terus sebab apa? Kulo ketepaan di masjid. Tiba-tiba di masjid lah ditenani kesel ya Pak. Oh kesel ya Pak. Akhirnya kulo yang mikir ngaten. Ya iya. Karena kulo besare rencang. Masjid ada tenani. Kok dadak ganggu ning kono. Wis entek aku ya Pak. Mau mesti main dhewe lah ditenani masjid sebelum ini Pak. Kira-kira bojone ra kengen, duwe Pak. Niku sing lalane Pak. Niku saking damel kudu dibangun tak enak Pak. Mesti dibangun dadi ngebel, nek duwe enek semen tak enak Pak. Tapi ternyata ra ditenani. Mesti didesain tenan Pak, ngrepot tenan Pak. Kula iki dia gak ada kemon, mungkin anten 15 karane alun santren kata. Ya rada pinter-pinter asline, rata-rata di atas 10 malah. Iku lho kok kumpul Mas kok ngrasake ya. Ampune sing kursi tok. Ane ra melu pisan sing tak bisa tenan. Iso sisi fatime ngebut iki Pak. Iku malah kegiatan iki monggo minimal nggih. Rakyat takbiran 1 orang, 2 orang itu sudah. Asli cerita yang ngaji rawan bisa kesemuanya ya Pak. Dia MTK sehingga perlu 1 bulan sekali. Ternyata si kesan sing ngurusi. Akhirnya kalau damel 2 bulan sekali. Terus akhirnya berwakil dok, dia entek di barang kegiatan dia benar. Saat ini akan kelas lama, wakil, paeng, dan wakil mantapan, semantap itu. Dan nasihat hujat, kegiatan, durung sing alumnya, durung sing kloter, siper, kloter. Telas menandingan telas. Jadi monggo nggih kula namung ngeten sedaya intine rakyatan sitok loro ketakbiran kudu budal. Napa malih jenenge nek budal RMPP, nggih RMPP. Iku masalahe nggih urmat kecil gandam meneh kudu Pak. Lalu budal akhirnya selawas ya Pak. Saat ini generasi sedaya ini kita baca generasi banyak kapal dan sedaya dan Yesus ketika beliau ada. Sementara itu gak jelasin. Engkau yang pada tas tangannya itu kamu boleh. Engkau deh Pak. Makna teng masjid pulang kuduan Pak. Kudu gadai nasib Pak. Maka kelemahan itu gak diwajar. Wong itu cuma mani masjid api, masjid gak masjid wajah Pak. Sing itu kiai tok akhirnya. Jadi moga becek dipikir nih, harus jadi masjid diisi buku Pak. Buku-buku keagamaan, terjemah Riyadhus Shalihin, Riyadhul Badi'ah. Lah ada orang surat tertentu kan duit duit di masjid mati salat harus diwaca minimal. Niku. Dadi kersane sing pinter gak kiai tok tapi jamaah minimal harus diwaca. Jadi ini masalah normalnya sing gede power, nggih. Ya ini minimal ya ini tak pilih tidak lah. Sebab Imam As-Sadiqi kata jauh ya, qaulul alim bin nisbati lil muqallid kal mujtahid bin nisbati lil mujtahid. Ucapane ulama ning wong awam niku kaya ucapane mujtahid. Lah sak niku mamane jenengan ditambahkan teng masjid dikiyaine ditekani wong delalai ra iso gak iso dijawab kok ya wis tuwek dijawab kaya apa pas akhirnya ngawur gini mboten ketika jenengan gak mendugani kegiatan ngajar-ngajian ora dijawab aku wis dikiyaine dijawab kaya lamane bener ada diterima wong awam wah omong Pak Yai ngene iki contohnya kalau mawon kalau ini bagian itu yang terlihat ya terlihat udar lagi dan MTK kan udar ya banyak Ahmad Qayyum semacam terkait dengan itu jawab pernah orang jawab lagi karena dituruti wakil gak sih nah Pak ini harus dibahas di mana Pak pun sama jawaban dia minimal salah Pak minimal jawaban ini minimal gak lengkap maksimal salah mesti akeh separuh bener separuh lah sing lengkap jarang jawaban enak malih
dari santri itu pondok yang belakang. Apa? Ini tidak usah Pak. Kan juga boleh digunakan ini. Maksudnya kalau boleh dia kayaknya selesai. Pokoknya pulangnya nalikannya terundangan terngeliatkan dan jawabannya mesti rumah pinter lah. Tapi kalau atas pisan dia jangan sampean jelaskan bener lah kayak sebelumnya. Mungkin kok penak memilih kurang karena ketemu. Dan kalau lah jawab penak buat anda. Nah kira ada pula mana cara memiliki sebenarnya lah. Mana cara mikir persoalan, kan kalau kita sudah berarti tidak ada jawabannya. Seolah kan anak ketemu Pak. Ya kok kayak nak itu undangan apa dijawab enak udah. Yang temannya si jawabannya yang teman blog. Yang gue guru saya enak lah. Kalau nanti yang buka guru 3 tahun 4 tahun yang lalu lagi. Monggo, guru monggo. Tapi harus tiga apa gitu? Tiga patokan. Kalau nanti buka ketiga, Google itu tahu mungkin ketika maktab bersaudara 5 tahun yang lalu kalau berdagang. Kalau memang boleh, kalau gak iso komputer, gak iso tak akan berdagang ya nanti. Ini itu kegiatannya tentang lembar kan, hilang. Yang terus satu lembar hilang mau berjam. Bahwa ini waktu akan kita pasti ini macam Google Pak. Iso ini, tapi hilang bisa. Nah, jadi berapa uang usaha atau sebuah sekali penting Pak. Saya Ibnu Khaldun dawakan terbuka dibayar malam syafi'ah iman wasopo ngawi sing kata usaha kan wong alim fayaqinuhu fil muskilati dulu apa sing diomongne wong kuwi mau mesti kira-kira Pak fayaqinuhu fil muskilati dulu contohnya kula mawon enten yang takkan kula dagang Pak begini Pak saya mau mikir loh, pokoknya saya dibahas tadi juga. Kalau saya jawab nih kalau, ini aku menyampaikan cari sahabat yatim dia, saya bahas dia. Pokoknya dari setahun sekali juga. Kita akhirnya dari sekali, bahkan usaha penting lah. Nah, Google ini dapat tambahan mawon, jadi dia di mana? Jadi pada kali juga ngajikan HP karena langsung kan pakai penaan ngajikan langsung Pak. Masih udah asinan juga itu Pak Yasinan dor, pada HP ya si kalau sampai deh, sampai itu hajar setok mau contoh lagu itu. Laksanakan buka Quran langsung Quran dulu, muasi Quran kalau mau coni. Gitu itu ikan penting kalau sampaikan jadi monggo sebagai kegiatan ini kita sebagai saran-saran teman-teman mencintai lah jika ingin itu akhirnya generasi akan dulu apa gitu semakin anu Pak justru bangunan itu alam ini mesti Pak akhirnya Pak maksudnya ketika mereka begini generasi dengan si enten maknya kabel CN itu generasi kalau dijawab kalau kita ketahuan nanti kalau percaya Pak lalu saya ini mondok 6 tahun 7 tahun Jeruk aja Pak, bahasa kata orang iso Pak. Pulau itu belum awal, mulai mondok 11 tahun lagi. 11 tahun itu terjadi sampai di detik ini. Setiap jenis kayak atau gak tahu. Kuis bingung kayak uang banyak tahu Pak. Berarti gue 30 tahun muncul mondok Pak. Ini lo kayak uang cuci kayak bingung loh kan kalau ada Pak. Malah kan gue kira ada tekok, mana pernah ada. Pak ini jawabannya ada Pak. Mulai mikir penak menterbang ini 20 tahun mau ambil kasih diukan uang kok tak itu udah penak menjawab ya jadi yang konten ini kan kalau aturakan dinamo ini kebetulan kata mungkin saking ini kan bersamakan buatan sekeja untuk mengajarkan ya kalau buat pengambilan sangat alipun yang menghadapan pulau tiap-tiap masjid musola monggo diajak beda sebab pulau kalingan dahulu para proyek ngeri wawi jadi monggo yang baru diberi ganti keagamaan terutama pertama di situ untuk dua-duanya bisa berjalan antara keagamaan dan sosialnya dilakukan ini bareng ojo makan ini sebab kasusnya LDR ini
Kalau takut rencana-rencana tentang semua teman-teman itu. Kegiatan ini sih paling gampang sih nggak perhatian ya Pak. Tingkat temperatur rata-rata polusi ini paling repot. Paling repot. Itu kalau nak kemarin ini butuh rem, butuh apa? Butuh start ke atas start. Lah dewe itu terdekat Pak. Jadi monggo ini kita lapahkan tenanan ya, ini kanthi ngaji-ngajian, mugi-mugi oleh barokah para kiai. Jadi kan nanti kalau ini pas kalau tengdol agung ya, kan ada saya guru Kiai Abdul Qayyum Mansur, sampai saya keramati kitab di Abdul Qayyum itu sakit gak mari-mari ya, pas oleh penyimpanan kalau ini. Akhirnya tambah mari-mari mau coba berhubung malam, dua contoh lah di mana nih. Lantaran mau contoh itu oleh berapa rokai mau contoh ora dimaknani sakitnya mantul ini Gus Qayyim kan kalau ini sehat itu baik banget itu loh masalah yang kita niku dengan mau hadis itu otomatis menghormati kayak sahabat ini betul Nabi Muhammad Nabi Zarriyat Soyo sampai keramati kita pulau itu lah kita menangan kuwata padha karo awake dhewe duwas lak diwaca ya awake dhewe waca mesti kira salat pisan kira rong pisan lak teko sampun kula pinten kangge sambutan wakil guru MTK kula sekap semanten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Para kiai kami hormati, khusus menyebut Kiai Kasih, Kiai Karnawi, Kiai yang itu. Hadirat majlis muka-muka sedang sabda hormat Allah Subhanahu wa taala. Pengurus LPC, saya saking jajaran Suriah dan Vidya setuju tahu. Kami hormati dan setuju jamaah pengajian MTK yang digabungkan dengan forum silaturahim alumni pesantren ingkang niki perdana sausi lereng rodok suwi keranten ono corona alhamdulillah saged memulai kembali kegiatan pengajian. Bapak Ibu hadirin kang mulya, kula dipasrahi kalian Pak Yai Tarto supaya maos kitab Kifayatul Anbiya sonten niku dititipne Pak Yai Dawang kalian akan diundangkan supaya kula maos kitab Kifayatul Anbiya wonten ing kegiatan bincang setengah siang menika. Hadirin, monggo kita waos bareng-bareng kitab Kifayatul Anbiya. Monggo kita pikantuk berkah saking musannafipun kitab menika. Kai monggo mengaturkan dhateng keluarga kita sedaya. Kita wawasakan surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Bikum fi darillah min ya rabbal alamin fa syari'atun kasafinatin wa tariqatun
kalbahri summa haqiqatun durun wala. Kula niku kalah kali Bayi Zarkasi nyawang ngeten niku wis wur mau sekitar dari pun wur gak ketok wur menawa jumlah kaji bastomi itu Fasyari'atun mongko utawi syariat itu tatanane agama aturannya agama iku kasabinatin ibarate kaya dene perahu wa tariqatul utai tariqah dalam wujudan Allah Subhanahu wa taala iku kal bahri dipun ibaratkan kados dinten segara summa hakikatun nuli kiri-kiri utawi hakikat iku durun mutiara ora kang larang apa ya mutiara. Hadirin, ada 3 tingkatan ibadah kula panjenengan sebab tidak sedikit wong sing ngeklaim aku ki wis teko hakikat tapi tanpa memahami kalian syariat ini salah. Di proses pertama adalah syariat dulu kita lalui, carane sholat, carane zakat, kabeh itu ilmu syariat. Boten kok langsung mencolok aku Gus makrifat billah iku ora ono. Bab sak mangkin ya tidak sedikit ketika untuk yang sing dipandang kondang bisa merawat, bisa nembus atine menungso dianggap wong sing ngalim, wong sing makrifat. Iki salah. Kudu proses makrifat, kudu proses hakikat niku melewati syariat riyin, kalim syariat riyin. Kudu diawali kalian syariat. Delok dhisik. Bab samakin dengan sowan ini tiang langsung sampai tebak. Oh, omahku iki mantep kono. Oh, anakku iki ngene. Oh, sampe terus mantep kok. Iki marifat tenan iki dukur iki. Ini jangan sampai terpengaruh kalian niku gitu. Sebab wonten niku iki kadang-kadang yo duwe kodam ngajine ra gendang. Syariate pun gak patek gendang. Batal wudu gak ngerti. Batal salat gak ngerti. Tapi wis digonggongnya, wis dipuja-puja, jangan ini seorang yang ngalim, seorang yang makrifat billah. Ini salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudu diawali ada syariat sing ngalim riyen ketika tahu caranya salat begini dipun lampahi sausipun wonten di dalam salat lek wis syarat rukune pun dipenuhi berarti oh iki kudu salate kudu furul qalbi tenan. Lek wis ngoten baru iki mangke iso tembus dhateng hakikat. Diura kok langsung ujuk-ujuk jadi teko hakikat. Bahkan sing aneh malih ora sholat tapi jadi aku sholat sadurunge awakmu sholat aku sholat. Lah ini sing bahaya. Sholatku iki sholat daim. Kalau sholat daim sholat apa iki? Diwae sholat aku sholat. Kudu sholat ya secara syariat kita lampahi, syarat rukun kita lampahi. Mangke intine ketika ada sholat itu untuk nopo nilainya itu ya nopo seberapa keikhlasan kula panjenengan sedaya niki yang dinilai dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa krono apa krono kanca apa krono memang bini-bini bener-bener krono Allah
Jadi yang sing iso membuatkan bab yo akeh lah. Ketok itu yo ibadah, ketok ngaji, ketok ceramah, ketok. Tapi lihatnya orang krono lillah, orang pure krono boleh Tuhan Allah. Niki orang jadi ibadah, jadi ngamal dunia biasa. Di tak kados kulon lan sedaya umumin nek lakoni salat poso pateng iku lek dibang-bang karo lek gelem lakoni poso Arafah dosane di ngapura setahun sing wis liwat sing arep dilakoni di ngapura. Ini bukan karena itu, wis pokoknya ibadah karena Allah. Mau aku sebelum balik rokok serawus, aku belum balik swarga rambut, aku ibadah karena Allah Subhanahu Wa Taala. Gak urip nopo-nopo. Lek ije enek ukuran aku ben balik swarga, iki dari kemudian sing ikhlas. Betul. Bila ini kita ikhlas digunakaken menungso niku kabeh diberikan padha karo mati. Kulon tan sedaya diberikan mati jadi Imam Ghazali kejaba sing duwe titel ulama. Ulama niku diberikan. Lek wis awake duwe titel ulama, orang yang berilmu berarti diberikan yang sing urip. Lek wis diberikan wong sing urip berarti diberikan jerene Imam Ghazali wong niku padha karo wong sing mabuk mendem. Ketika orang yang sudah alim tapi gak gelem ngamal ilmune alim pinter gak gelem ngamal ilmune koyo wong sing mabuk koyo wong sing mendem. Lah lek wis gelem ngamal ilmune niki dire kebujuk tertipu jangan wis ngamal ilmune wis lakoni salat wis lakoni ini tertipu dianggap niku wis ditampa ibadah niki dereng kecuali orang yang ikhlas ini pun ibadah. Ternyata para jamaah sedaya ikhlas itu tingkatan sing dhuwur. Ora mek kok aku ikhlas iki mbangku. Lah mboten niku. Jadi ikhlas urusan ikhlas itu bukan di mulut. Jadi ikhlas itu ternyata tingkatan sing dhuwur. Dimari mari mati dan mati terus mulang terus ngamal terus direken ketua ikhlas pun dikhawatirkan ketika Allah Subhanahu Wa Taala mendaki masuk wa ikhlas bilbun neraka sapa sing arep urusan. Hadirin terus saya ingat tidak bisa dipisahkan kalian toreko gak iso wong sampai toreko kecuali melewati syariat di sini. Bahkan orang sampai ke hakikat sak durunge lewati dateng syariat. Qala Malik rahimahullah ta'ala. Fa'alu gambarakan sebuah ulama asy-syari'ata ing syariat bisafinati kelawan perahu fi annaha ing dalam teman satu di safinah iku sababun minangka dadi sebab fil usuli ing dalam tumeka sodimani tujuan. Dadi awake iso teko datang tujuan lewat saringan kayak kudu numpak perahu sebab ono mutiara ada di dalam dasar laut. Ketika kita ngambil mutiara tanpa menggunakan perahu orang mungkin awal dibati nyampe datang mutiara yang kita kehendaki. Kalau dari perahu itu kita butuhkan. Kalau Malik rahimahullah ta'ala Kelama li rahmatullah ta'ala wa tariqatan lan gambaraken ulama at-tariqata in tariqah bil bahri kelawan segoro fi annaha ing dalam teman sedurunge tariqah iku mahallun tempat untuk panggonan lillah so dimari tujuan kok ya tujuan. Qala rahimahullah ta'ala wal haqiqata lan gambaraken sapa ulama ing hakikat betul kelawan inten mutiara fil intifai dan oleh dan alam manfaat wal luilan uhuri
fala yasilu mongko ora bisa tumeka sapa saksu wong suci lil haqiqati marang haqiqat allati hiya kang utai haqiqat iku adurru intan mutiara illa ba'da wusulihi kejaba dalam sausi tumekani sakes kala malih rahimahullah bahri marang segoro ora iso nyampe datang hakikat kecuali melewati datang segoro tak mungkin kecuali dengan lantaran perahu alladzi huwa yang utawi kala malih rahimahullah al-bahr wa mahalluhu panggonan itu wala yasilu ba'dan intan wala yasilu arabi satu maqalahu marang tur utawa bahar illa bisafinati kejaba kelawan gunakan perahu. Qala malif rahimahullah ta'ala ternyata enten rentet tadi antara hakikot, toreko, kemudian syariat ini apa selalu berkaitan. Saya adalah ketika berbudak toreko diawali kalian ngaji nanti datang syariat alim datang kita fikih rumiyin wajan lebih datang toreko ketika sebab tidak sedikit bukan sedikit yang simpul berdatang toreko tapi itu baik gak ngerti kalian toharoh juga ngerti wis mari ingatan berbingat ilmu yang diribu motor gak cabut tapi itu dosa gak ngerti setuju. Ini jangan sampai terjadi yang semacam itu. Butuh syariat tidak boleh ditinggalkan. Orang kok wis mlebu toreko terus syariat hilang bahkan wis ngaku hakikat terus toreko ora syariat blas iki malah babar bisa hilang ndak ono apa-apa. Kalau Allah Ta'ala Allah Ta'ala wa mathalan ulama gambarkan sapa ba'dun sebenai ulama as-salasata ing telu jadi mokai syariat toreko hakikat gambar nih dari ulama hadirin syariat tahu biasa lek ngene NU fakih dan ngene NU itu kan ada 3 jalur ibadah wong nahdlatul ulama ahli sunnah wal jamaah siji di bidang akidah nomor 2 di bidang syariat nomor 2 di bidang tasawuf atau akhlak ini ada 3 jalur ibadah orang-orang nahdlatul ulama ketika didelok akidah melu sapa ternyata ketika akidah wis melu Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi iki tondo-tondo iki delok sampai akidah ngomong akidah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi berarti terus syariatmu fakihmu melu sapa ketika ditanya melu Imam salah satu daripada madzhabul arba'ah salah satu daripada madzhab 4 iki yo tenri wong Hanafi Maliki Syafi'i Hambali ini salah satu daripada madzhabul arba'ah ya makanya ketika negara NU perbedaan itu kan jadi masalah ketika pada Hanafi Syafi'i itu apa disah dibenarkan oleh NU karena NU adalah bentuk daripada salah satu madzhabul arba'ah. Nah, sing nomor 1 jalur ibadah wong NU di bidang tasawuf utawa di bidang akhlak sing ngopeni ati niki sing dielohi adalah rumusan Imam Ghazali, Imam Junaidi Al-Baghdadi termasuk ulama-ulama sufi ahli tasawuf
iku sing dirumuskan oleh Jamiah Nahdlatul Ulama. Terus dari 3 jalur, siji syariat napa niku aqidah, syariat hakikat ini adalah jalur ibadah wong Nahdlatul Ulama. Kalau rahimahullah ta'ala, Alif rahimahullah masalah gambaran sahabat dan setengah ulama salah satain teman lalu mungkin wau nakon niku sarengat ore kok hakikat bil jauzi kelawan digambarin kelawan kelompok ulama Alif rahimahullah ta'ala fasyari'atu mongko syariat iku kal kosriku dine kulit napa niku ya seperti kalau Malik rahimahullah ta'ala thariqatu tariqatu kalbi ko dene santen pati kalau Malik rahimahullah ta'ala dadi syariat niku ya wis kulit sepet batok ganggoan nah niku syariat. Tareku kalau gue dari santen kelompoknya kalau Malik rahimahullah ta'ala hakikatu desa kebatiku keduh gue tidak mau proses akhir hasil akhir setelah tetes minyak lagi hakikat kalau Malik rahimahullah ta'ala falaya tawassalu mengkorek bisa mengkor sopoyo sakes sopoyo wong leduh ni marang apa niku minyak illa ba'dal usuli kecuali dalam sausin temokol lubi marang ya santen utawa pati oleh seseorang orang bisa temokol sobaka selalu marang lubi orang iso temokol seseorang itu datang pati deh illa ba'dal usuli kecuali dalam sausin temokol usuli menikos kemarin di kulit utawa ya cangkangi utawa ya adoki kalau rahimahullah ta'ala kalau rahimahullah ta'ala itu syariat kalau rahimahullah ta'ala itu ini yang penting pada syariat yang sesuai berusaha ikhlas ya, berusaha oleh ibadah boten krono nopo-nopo orang krono kulit alam orang krono kulit pujian insyaallah yang pokoknya syariat terenten tertinggi qobliyah ibadiyah ini sholat tahajud ini sholat kokan apa niku inti dan lain sebagainya ini kita lampai sebagai dalam wujudan dari Allah fa insyaallah ini kita pada menemukan kenikmatan ibadah bahwa itu kan rata-rata ya rasa-rasa barang niku pemane lek susun wadem begini tahajud kan yo apa tidak ukur tahajud itu lek begini luar masya Allah darah paksa dan tahajud itu jadi medis bisa menyembuhkan berbagai penyakit di antaranya diabetes berarti bisa diatasi dengan sholat tahajud ini ciri terus penyakit-penyakit yang lain seperti dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratul mutaramin kematan para alim ulama ingkang tansah kawula tuati dumateng para jamaah hadirin ingkang
panitia yang menikah majelis musyawarah alim alumni pondok pesantren sahabat masjid mushola Tegal Trimo kang boten itu tujuanipun kita menika namun ta'alum belajar ngaji bareng pados barokah. Mugi kita sedaya angsal ridhanipun Allah Ta'ala amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tetep terwujud matur junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tansah kita wajib syafaatipun di dini wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Matur suwun teman-teman muga semangat ingkang sampun maringi wekdal kangge maosaken hasil masail wonten injil setengah siang menika langsung mawon kula waosaken kang dipun syawarahaken dumateng Kiai Ma'ruf Hidawa melalui tulisanipun nyimpulaken hasil basul masail wonten siang menika ingkang pertanyaan pertama, bagaimanakah hukumnya seorang imam setelah melakukan sholat ternyata pakaian yang digunakan ada najisnya? Bagaimana hukumnya seseorang setelah melakukan sholat ternyata pakaian yang digunakan ada najisnya? Apakah wajib mengulangi sholatnya? Terus batal sholat nembe ngertos lenten najise niku terus pundi sholate diwangsuli malih napa mboten? Mriki sahabatanipun musyawarah nyipulaken jawaban wajib mengulangi sholatnya apabila dia meyakini najis itu keberadaannya sebelum melakukan sholat. Jadi ada keyakinan lak najis niku entene saderenge sholat. Badhe sholat nembe ngertos berarti dhewe wajib badani malih sholat. Tapi apabila dia ragu-ragu apakah sebelum sholat atau sesudahnya, artinya kena najis ini bar sholat apa sadurunge sholat, dan ini maka hukumnya nanti piyambake wau menurut Imam Nawawi mereka hukumnya sunnah baleni sholate. Jadi batu sholat lambene disalap teng napa pamane kejalan. Lho kok moro-moro ngertosane najis iki najise kapan iki kena bar salat mau apa sadurunge salat. Nah niki terus pundi dhek wajib mulangi napa mboten? Enten sing ngendikane mboten, enten sing ngendikane baleni. Nah tapi niki sing kuat disunahno baleni malih salate. Mafhum nggih? Jadi intine kangge tiyang niku umpami ngertose sabadane salat wajib baleni sholat lan gadhahi keyakinan najise wontene saderenge dhewe sholat. Lak ragu-ragu hukume sunnah baleni. Wis kadung kesel umpamane gak usah gak apa-apa mawon. Nomor 2, apakah dibawa referensi saking kitab Bajuri juz 1 Sahifah 196. Nomor 2, apakah yang harus dilakukan oleh seorang imam di mana pada saat sholat dia membawa najis? Imamnya ngertos pas wayah sholat teng awake enten najis. Niki terus pundi imame? Mentel mawon napa kudu ngomong apa langsung belayu? Jawaban yang diperkatakan bahwa imam harus jujur, diboten parang isin, kudu jujur. Artinya terus putih wajib kangge seorang imam memberitahukan kepada makmum. Wit, ngoten nggih berarti nggih. Cara ngomong. Sik. Pokoke pripun carane matur boten pareng mendel kudu ngomong. Lak teng awake niku wonten najis utawi mboten kok najis lah napa mawon perkara sing batalane salat. Sarunge bolong, imame roh, waduh kok bolong batal salatku tapi aku dadi imam meneng ae. Itu sok.
sudah saja. Jadi apabila wajib seorang imam memberitahukan kepada makmum apabila seorang imam terdapat sesuatu yang membatalkan sholat. Jadi gawe umum mboten namung najis mawon napa mawon sing batalane sholat, imam wajib ngandani makmum. Dan terus makmumnya pripun? Tetap sholat lanjut napa istilahnya napa? Bubar barisan. Kangge makmum niki mboten enten pertanyaan jane namung apa penjabaran mawon. Kangge makmume apabila setelah berjamaah jadi disanjangine wau bar salat. Bar salat lagi qada imame. Maka menurut Imam Nawawi ini kitab Fatih apa I'anatul Talibin, menurut Imam Nawawi makmum tidak wajib mengulangi sholatnya. Soalnya ketua imamnya pun sah, makanya makmumnya dianggap sah-sah mawon bukan sah baleni. Ya cuma sing angsal dosa sinten yo imamnya dhewe lah pancen imamnya pun ngerti kok sing terus. Iki enten mawon sing ngendikane nggih wajib baleni wis niku nganti-nganti. Kanggo umume pun melu pendapat Imam Nawawi kangge makmum nalika disanjangi imam badane salat makmum boten wajib i'adah. Usami nang kitab Al-Bajuri Sahifah 138 juz setunggal. Paham nggih? Dalam kalau di tengah-tengahnya sholat kalau makmume ngerti lah gegere imam enten teleke. Wonten telek cecak napa wonten napa. Makmum nggih sami wajib ngandani imam. Boten namung imam yang umpamane ngerti adine kena telek, biasane sing sering kula nggih wayah salat enten tiyang teng ngajenge gawe kaos celonoan. Dan niku lak wayah sujud biasane wedi. Nggih, nate ngertos. Lah niku biasane pripun? Jarene mawon. Niku asline kita wajib ngandani. Karena niku termasuk barang sing klintu, kita wajib ngandani perkara sing klintu. Apa malih statusnya dados imam berarti nggih kedah dikandani. Lah ngertine teng tengah-tengah salat dikabarine teng tengah-tengah salat nggih bubar kabeh. Jadi makmum imame napa wau ngandani sik bet aku ana najise nggih. Batal sedanten mangke. Nggih ngoten nggih. Lah ngandani badhe salat iku makmum tetep aman boten wajib i'adah. Nomor 3. Bolehkah menggunakan harta warisan sebelum dibagi? Iki pertanyaannya tasih umum didamel nopo maksudnya. Kadang sing wonten damel nopo biasanya. Pertanyaan saking pundi? Apa damel ngerayain peda di bareng-bareng? Damel tumbas sawah? Apa damel tahlilan? Umpami ke tahlilan niku biasa iki enten apa sumbangan ta cara Yai Ma'ruf wae iku dudu warisan niku gawane wong-wong dilupukno digawe tahlilan. Ya aman berarti. Tak secara umum jawabannya niku bolehkah menggunakan harta warisan sebelum dibagi? Memiliki jawabannya diperbolehkan apabila ada izin dari ahli waris. Di ahli waris nawa kumpul ngomong-ngomongan kabeh oke, izin umpamane damel buka usaha, umpamane damel tumbas tanah, niku selama ada izin dari ahli waris niku mboten napa-napa. Jadi nalika wis izin yo berarti gak oleh jaluk bagian maneh, mboten asal jaluk ijazah. Niku lak enten izin saking ahli waris.
dan itu dilakukan setelah selesai memenuhi tanggungane mayit. Mayitnya gak ada utang, gak ada wasiat, kudu utang itu dibayar non dhisik, wasiat itu dilestarkan non dhisik, mungkin nembe openi bondo tinggalane mayit niku kangge ahli waris. Seperti mafhum. Tikitine kangge penggunaan harta tilkah menika selama ada izin saking ahli waris niku boten napa-napa. Nomor sekawan, jelaskan pengertian dari kunut nazilah. Kata sing dikejarakan saking PBNU kita di enten anjuran nglampahi kunut nazilah. Kunut nazilah niku napa? Secara lughat arti kunut kiambak, secara arti bahasa kunut kiambak wis pokoke donga menentang gulungguh ngadeg niku kok jenenge kunut. Lah pengertiane kunut nazilah kiambak menurut arti syara menika setiap donga sing dilampahi yang dilakukan oleh orang-orang Islam di rakaat terakhir setelah bangun dari rukuk dari sholat maktubah. Di sabatannya sholat lima waktu niku rakaat terakhir tangi sangka rukuk donga kunut nazilah. Kangge donga kunut nazilah nggih sak sekecone pokoke teng mriku wonten napa sing disuwun kados teng mriki nyuwun donga didono sangka balak wabak nggih. Biasane Allahumma dirfa'annal bala'a wal waba'a wazina wazalasila wal mihan wa su'al fitan bahasa terus iku donga kunut napa kunut nazilah. Makmum disunatno ngamini nalika imame nglampahi kunut nazilah. Tur imam nalika kunut nazilah nggih kedah banter senajan salate wajane napa liri terus batu asar batu duhur niku tetep enten kesunatan kunut nazilah diwaos banter. Kedungane nyuwun diserahkaken Pak Yai Ma'ruf saged kula boten hafal boten nate imami. Tawi Pak Yai Kafrawi lampung hafal menika. Nggih. Kalau anggap kalau perahu lagi malam dia masalah yang satu pangan dia atau norek itu, mereka nopo langsung ya kan nopo kan mulai nopo ngel. Iku napa? Kalau marai sian ya, kan pas Allahumma kan terus pas Allahumma dikasih salah. Malah lewat dia dia kurap. Kan terpengaruh kan betul. Jadi kalau kemarin bertemu lah. Malah lewat dia ini. Iya, dan balik maksudnya gue kurap. Bener, betul. Kalau manusia salah itu Bang Dewe. Iki tata carane ngangkat tangan di tengah kunut nazilah niku disunatake ngangkat tangan lah madhepe tangan niku temu di nun sewu mengkurep napa lumah. mulai ngangkat. Lah niki mulai murep niku mulai ngangkat murep ngeten. Napa lumah iki nembe di kurep. Dan saya awal dirembagakan, dimusyawarahkan pilih ngangkat tangan tentu mau kunut niku hukumnya nggih sunnah. Mungkin sabadane kunut iki boten enten kesunatan apa namanya? Sab wajah sabadane donga. Lah bentuke ngangkat tangan madhepe terus pundi melumah apa murab tentu kunut biasa Allahumma hdini fiman hadait wa afini niki bentuke lumah. Enten sing ngendika mulai waqini utawa lak jenengan dadi imam waqina niku di kurepne daripada lumah merep lumah mawon pun benak.
usah ngeten. Cara Pak Dawa kok mari kecak. Lah terus kangge kunut nazilah teng donga kunut niku anjuran ngurepno tangan nalika teng mriku merupakan penyuwunan sing rupa nolak. Kados Allahumma dfa' lan iku disunatno sing sae napa mengkurang. Jadi mulai Allahumma dfa' nggih dikurangno ngangkat riyen lumah nembe mulai Allahumma dfa'. Nah, mulai napa dfa' niku nembe tangane dikerepno. Kalau mulai ngeten terus kenapa kalau berhukum. Jadi enten belum marian nambe Allahumma dfa' anna al-qala'a dikurapaken. Lumah murah monggo terserah. Iku namung ya sing jelas kangge kesunatane mriku adalah kunut nazilah. Sebabnya napa kunut nazilah mriku disebutaken sebab-sebab kunut nazilah diantaranya adalah karena musibah seperti sakit, terkena wabah, terus pagebluk, paceklik, terus dikuasai musuh, enten yang nopo ngalami musibah senajan to mboten tiyang kathah niku nggih enten kesunatan nglampahi kunut nazilah sesuai kalian nopo ingkang tertera teng kitab Sahih Bukhari nanti Kanjeng Nabi niku ndongakno salah sijine sahabat mriku nalika ngalami musibah beliau meninggal Kanjeng Nabi ndongakne wong sing mateni sahabat niku wau lan niku kan namung dialami tiyang setunggal niku anjuran-anjuran nglampahi kunut nazilah niku di pendet saking kitab Al-Qarnawawi Anatul Talibin juz setunggal wonten keterangan masalah kunut napa kunut nazilah. Nomor gangsal ini sampun nggih. Nomor gangsal bagaimanakah ketentuan hijab syar'i? Viral TV memakai hijab syar'i dan itu artinya napa to hijab syar'i? Iki sing dikendaki nang mriki wau disepakati adalah masalah aurat. Aurat niku napa perkara sing haram yang delok kudu ditutupi. Niku sing jenenge aurat. Tutup niku jenenge hajib. Cara masdare hijabun. Jadi istilah hijab itu adalah alat yang digunakan untuk menutup aurat secara syar'i. Mboten kok hijab syar'i cara sakniki kudung-kudung niku mboten. Jadi pokoknya napa mawon sing dianggap penutup aurat menurut syariat anjuran agama Islam. Niku wau disebolaken jawaban menutup aurat. Iki aurat macam-macam enten tiyang istri, enten tiyang jaler. Cara menutup aurat seperti rambut dan leher itu berarti dibarakno kanggo tiyang istri. Soalnya sing disawang nyenengno enten greme niku namung tiyang istri. Kula jenengan nyawang nggih ngenten mawon. Lah nyawang wong wedok niku aurate sing kedah ditutup adalah cara menurut mazhab Syafi'i sing terkenal populer nalika mboten nalika salat niku adalah seluruh badan. Mulai rambut sampai teko sikil. Niku sing menutup rambut dan leher bahannya tidak transparan, mboten nyerawan, tidak glamor, tidak menarik perhatian, tidak ketat, tidak wangi yang bisa menarik perhatian, tidak berwarna yang menarik perhatian. Pokoknya macam-macam. Yang penting mboten sampai nimbulno syahwat. Nah niku hijab syar'i. Jadi penutup aurat sing menurut aturan syariat ialah penutup aurat yang memberiku boten narik perhatian yang lintu. Bener nutupi aurat tapi pating perletok ketok kabeh panggan nggih.
Oke, nutup aurat tapi benar. Nopo kudu apa? Cadaran kudu nopo boten. Cadaran nggih sae. Tapi lah boten nggih cadar saged lintune nggih boten napa-napa. Napa kudu klambi, yo sing apik trek klambi damel napa tutup baju hujan niku napa jenenge? Mantel nggih kene. Pokoke aurate ketutup. Alis kecil niki nambahi aurat ya, masalah aurat kalau digantikan perkara sing haram didelok kudu ditutupi. Tiang estri aurate niku sakliyane salat adalah seluruh badan. Itu menurut mazhab Imam Syafi'i sing populer. Tapi enten ngendikane mazhab Imam Syafi'i sing mriku teng kaul napa kaul qadim ketika no aurate niku pokoke lawan wedok sing pun kita kenal sing sering kita ngerti niku aurate selain wajah dan apa jenenge telapak tangan. Iki kita ikhtiar mawon. Ampun sampai gadai keyakinan, ampun sampai gadai unek-unek. Saiki wis zamane koyo ngene, aurate ya wis gak koyo biyen. Ampun ten niku dosa. Sing penting kita gak ada keyakinan niku aurat. Anapun to wong-wong sakniki do buka, awake dhewe ampun sampai itu. Tetep kita gak ada keyakinan niku aurat. Kok sampai ngomong wis oleh, wah bubar bisa. Oke. Itu masalah aurat. Kon niku kesepakatan apa kesimpulan saking Rasul masalah kang wonten siang menika mugi-mugi agenipun kita maos